Ante jo dak seta non ove kimi atum aphan ne ithevet seta tomo barim pu pen mandetlo. Lasi mo jutang jubat ba itomo itomi ili Karbi ta dokok apotsi jo non ove kimi atum aphan neli ithevet ta than pachinilang. Dak aphrang ke Karbi pu ili chipupe. Pen bang akhei ta ipupe. Ta non ke Karbi pulo. Seta aphrang ke Mikir pusi kipu apot. Lasi dak Mikir Pathar pu haladak do. Ilong ahavar. Ha, parai pen nangkekap pen abang ke Bisnath Ghat pulo. Bisnath alam ta hala ta ithevet ta ne than pachini thek. Puvoiphit seta non than jaijai alam lo. Seta haladak Bisnath pen hadak pen kevang thu abang ke dak havar hapat nangkakhuli thu abang ke dak la Jinja havar. Jinja bang alam ke Jinja pulo. Seta ili ke Jonji pusi pulo. Seta ladak ili Jonji rong thom dak rong nangsenglo. Halabangso ahavar along Mikir Pathar pu hadak ke-ir. Rong nangsenglo, anke rong thom haladak Timung arong. Oh, seta first pu pen lo seta Terang arong. Terang arong pen, anke Rongpi arong. Rongpi arong pen, Timung arong. Rong thom dak rong senglo. Si dolo, havar hapat ekdom, sob kipi kipan ekdom dak choklem chodamlo. Sob cholong abang cholonglo, junlong abang junlonglo. Keduk abang ta dolo, keplang abang ta dolo. Ta ladak choklem chodamlo, havar hapat ekdom sok sang lukhi lobat bare rokom ta longlo. Duk abang ta dolo, plang abang ta dolo. Lasi la dobom, do chiklo, dobom, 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 choklem rinti, chodam rintilo. Ok chori, han chori. Seta ladak labangso a-Mikir Pathar pu along, pu nathu along abi do, labangso abipi along, mane karnuk so alang kali. Ekdom angpong iksipset. Dak ekdom arje phongrong pu kali, arje klangkli labangso abi. Arei ren te lotara, arpik, anke orkup thip. Ekdom dam un-ipin, tet un-ipin lapu-an do. Ta halabangso ok, kethe so kethe vir ok kali. Ili Karbi alam pen ke hui pulo, bang sulmari pusi pulo. Ili Karbi alam pen ke huimari pulo. Ta huimari, lasi kipu-i. Mane haladak labangso ok, kethe so kethe vir kali, keparecho lone, kopi lone, seta keparecho man damdetlo. Lasi ejo dak rong atum ili Karbi ba dak rong thom amonit haladak mane inut amonit arnisi abang thekdam longlo. Anke arei si inglang damtan si mek-o mek-a tangho labangso ok. Arei inglang damtan si mek-o mek-a lo. Lake ok, ok lo, hui a-ok lo pulo tangho. Anke lang, anke, ha? Koson ne puve vui pon ke ha lutchok. Lapusi ke kat lo ma pupa ko ha, ihi arei ko inglang damtan titi tangho. Bhari bhari amek, ekdom hala amoi besen ta lapu achepanjang ni, lapu an kethe. Anke rong atum aphan chethanlo. O haladak lason lason a-ok do. Hui pu a-ok do. Kethe so kali. Nangklang. Ko hala ili apran amui armut seta ili unji.